ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ʻi ai ʻo e taukakapa ange fau. Pea ʻoku ou fakatulou atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali naʻa nau ala, mo e nāpulio ʻa kinautolu ʻa Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻoku ne meʻa heni mo hono fale, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, pea pehē foki ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo e houʻeiki, mo e ngaahi haʻa, tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale fonua ni, pea pehē ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei ai. Kae ʻumaʻā e kau taki lotu, ʻa e kau taki ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai mei ha tapa pē kolo pē. Talitali lelei kimoutolu ki he ʻUnivēsiti Loʻau, ko e Haʻa Loʻau ia ʻo onopooni. Fakamanatu mai Haʻa Loʻau ʻo onoʻaho. Pea ʻoku ou ʻi heni, fakahoko atu ʻetau polokalama ko ē ʻoku ʻiloa ko e ʻAlaha Kakala ʻo e Ngāue. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou ʻi heni pea mo Luseane Tuita Nakao Lafitani, ko ia te ne fakahoko atu ʻa ʻema polokalama, pea te u toki tānaki pē pea mo fakalahi atu. Ko e kaveinga fālahi ko e ʻAlaha Kakala ʻo e Ngāue. Ko e kaveinga fāsiʻi ʻe nofo ai ʻa e ngāue mo e talanoa ʻa Luseane, ko e tangata ʻiloa ko ia ʻi he saupulu ʻo e lotu fakakalisitiane Siasi Katolika Loma, ko Mātini Lufa ʻo Siamane. Ko ia ai heʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoange leva kia Luseane ke ne fakahoko ʻa ʻetau ngāue ki he pongipongi ni. Mālō Luseane. Mālō ʻaupito Siua. Ke hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi aofaki, kae lava ke fai ha talanoa he pongipongi ni ki he tangata mahuʻinga ko eni ko Martin Luther. Ko e polokalama foki ko eni ʻoku mau ʻomai ha ngaahi talanoa ki he kakai ko eni, mei he taimi ko ē Renaissance, pe ko e taimi fanauʻi foʻou e sivilaise. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku tonu pē ke tau kiʻi sio kia nautolu. Pea ko e ngaahi polokalama ko eni ʻAlaha Kakala, ko e mau ʻoatu pē ngaahi kongokonga siʻisiʻi ʻo e talanoa ki he kakai mahuʻinga ko eni. ʻA ia ko e ʻaho ni foki ko Martin Luther. Ko e tangata ko eni ko Martin Luther, ko e tangata palōfesa Siamane ʻi he malaʻe teolosia. Ko e pātele naʻe faʻu tohi, naʻe faʻu mūsika, naʻe kau e kau pātele ko eni, kau pātele ko ē ʻōta e Augustinian, pea naʻe toe ʻiloa ʻi he liliu lahi ko eni ʻa māmani fakapalotesitanī, pe ko e Protestant Reformation. ʻO haʻu mei ai e hingoa Lutheranism, pe faka-Lūtani. Kae kehe, naʻe fāʻeleʻi e tangata ko eni ʻi Eisleben, Saxony, ʻi he ʻaho 10 Nōvema 1483. Pea ne pekia pē ʻi hono taʻu 62, ʻi Fēpueli 1546. Naʻe fakaʻamu ʻa e tamai, pe ko e mātuʻa ʻa e tama ko eni, ke ʻalu ʻo ako fakaloea. He ko e tamasiʻi ko eni naʻe fuʻu ʻatamai ia ʻaupito heʻene tupu hake mo ʻene ʻalu ki he ako. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha manako ʻe taha ia ʻa Martin Luther ki he loea, pe ko e ako fakaloea. Naʻa ne fie ʻalu ʻe ia ʻo ako pātele. Pea naʻe tupu hake leva ko e taimi ko ia ko e fānau ʻa e kau maʻumeʻa mo e kakai māʻolunga, naʻa nau ako pē he kau pātele fakalatina, ko e lau tohi, lau konga, mo e ako fakakalaisike. Kae kehe, ʻi he lolotonga ʻene ako, ʻi he taimi ko ia, naʻe maʻu ai hono fakaʻilonga MA ʻi hono taʻu 22, ʻi he 1505, mei he ʻUnivēsiti ʻo Halle ʻi Wittenberg. ʻI he taʻu tatau pē naʻa ne lue atu, ʻi heʻene lue ki he loki ako, pea pehē naʻe hoko ha fuʻu mana, ko e pō mana mo ʻuhila pō ko eni. Pea taaʻi ʻe Martin Luther e foʻi ʻuhila. ʻI hono taaʻi ko ē ʻa Martin Luther, ʻi heʻene akeake naʻa ne pehē ʻe ia, ko e ʻOtua eni ia naʻe lea ange ki ai. Tui leva ʻa Martin Luther kuo pau ke fai ʻene meʻa ʻana ia, ke sio pe ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu ke ne liliu ʻi heʻene moʻui, pe ko ha meʻa kehe ke ne fai. Kae kehe, liliu leva e hala e tamasiʻi ko eni, ʻo ne ʻalu leva, hangē haʻane feinga liliu ha ngaahi tuʻi tuʻuni mahalo ʻa e Siasi Katolika Loma he taimi ko ia. Naʻa ne pehē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ʻa e tuʻi tuʻuni ʻa e Siasi Katolika Loma, naʻe hala ia ʻene sio ko ʻene fakakaukau. Ko e taha eni e tangata naʻa ne influence lahi ʻaupito ʻa e tui fakalotu ʻi he taimi Renaissance, pe taimi fakatupu foʻou, pe taimi fanauʻi foʻou ko e sivilaise. Ko e taha eni e tangata ko ia mahalo naʻa ne fai e fuʻu liliu lahi, pea te tau kiʻi talanoa atu pē ki he meʻa ko ē naʻa ne, heʻene moʻui he taimi ko ē ʻene feinga ko ē ke sio ki haʻane lava ʻo influence ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Siasi Katolika Loma. Naʻe pehē naʻa ne fakafehuʻi lahi, pea ne fakafepakiʻi ʻo ʻomai e ngaahi liliu ki he ngāue halaʻaki he Siasi Katolika Loma, mo e ngaahi Tuʻi Tapu ʻa e mafai. Manatuʻi foki ko e taimi ko eni, ko e fuʻu mafai lahi taha ia ko ē ʻi ʻĪtali ko e Tuʻi Tapu mo Loma. Naʻe tui ʻa Martin Luther ia ʻe lava e tangata ʻo ne maʻu e salvation pe ko e fakamoʻui pē mei heʻene tui. Naʻe tui ʻaupito ia ki he talanoa ʻo e Tohi Tapu, pea naʻe lahi ʻene ʻū lecture ʻana ki heʻene kau ako ko e sio pē ki he Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke tui ia ʻoku totonu ke te ʻalu ʻo kofesio pe ke te ʻalu ʻo fai ha meʻa mo ha pātele, ke lava ke te maʻu ai e fakamoʻui. Kae kehe, ko e foʻi liliu lahi eni ko ē naʻe ʻalu atu pē ko ē ʻo ne fakafepakiʻi e siasi. ʻA e siasi, ki he tui ko eni. Pea ko e Tohi Tapu pē ʻene tui ʻoku maʻu ai ʻa e moʻoni. Pea ʻoku totonu ke lava e tokotaha kotoa ʻo lau mo maʻu tāpuaki mo kelesi mei ai. Naʻa ne tui foki naʻe faʻifaʻiteliha pē ʻa e Siasi Katolika Loma ʻi heʻenau fakatonuleaʻi e Tohi Tapu ʻo fai ki heʻenau fiemaʻu. Naʻa ne pehē ko e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku totonu ke nau maʻu faingamālie tatau kotoa pē ki he ʻOtua. ʻO ʻikai ko e maʻu pē kau māʻolunga pē ʻo e siasi ke nau lava maʻu kelesi mo hū ki langi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea ne pehē ʻoku totonu ke ngofua ke mali mo maʻu hoa ʻa e kau pātele kotoa pē. Ko e toe foʻi meʻa ia ʻe Siua. Fanga foʻi meʻa controversial ʻaupito ʻa e tui ia ʻa e tangata ko eni, mo ʻene feinga liliu ko eni ki he fanga fuʻu tuʻutuʻuni, he mālohi ʻa e Siasi Katolika. Especially ki he kau pātele, he. Pea ko ʻete sio atu, ko e hangē ko ʻene fakafepaki, hangē ko e talanoa, hangē ko e fakafepaki ʻa e lō ki he ʻelefānite. Kae kehe, naʻe ʻikai ke taʻofi ai ʻa e tangata Siamane ko eni ʻene feinga, mo ʻene feinga ko ē ke liliu ha ngaahi meʻa lahi. Ko e meʻa lahi ʻe taha naʻe tui mālohi ki ai ʻa Martin Luther, ko hono fai ʻe he siasi, he ngaahi siasi, mo e kau pātele, ʻa e totongi naʻe ui ko e indulgences. Ko e ngaahi totongi ko eni ko e meʻa ko e totongi ʻe he kāingalotu ha paʻanga ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Naʻa ne pehē ia ʻoku hala e meʻa ko eni. He ʻikai ke te totongi kita ke te hū ki langi. Te te hū pē kita ki langi he te tui ki he Tohi Tapu, tui ki he ʻOtua, he. Toki ʻe haʻu e salvation pe ko e moʻui ia he meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke haʻu ia he te ʻalu atu ʻo lī atu ʻete fuʻu paʻanga lahi. He. Ko e meʻa ko eni naʻe ʻita lahi ai e Tuʻi Tapu, ʻita lahi e siasi, ʻita e kau pātele lahi, heʻene hanga ʻo fakafepakiʻi e fanga fuʻu lao mamafa ko eni ʻanautolu. Pea naʻa ne hanga ʻo tohi ʻene tui, mo ʻene ʻū meʻa ko ē ʻene fakafepakiʻi, pea ne hanga ʻe ia ʻo tukituki holo ʻene lisi he ngaahi falelotu, ē. Naʻe pehē naʻe hoko ʻo siʻisiʻi ange ʻa e tānaki paʻanga ʻa e siasi mei he kakai, ko e ʻuhinga ko e fanga kiʻi tukituki holo ko eni ʻa Martin Luther ko ē ʻene ngaahi meʻa ko ē naʻe tui ki ai he ʻū ʻapi falelotu. ʻO aʻu ki heʻene ʻalu ki he, ko e taimi foki ko ia, ko e ngaahi feituʻu pe ko e ngaahi kolo, naʻe ʻi ai honau matapā fakakolo. Ē. ʻAlu holo leva Luther mo ʻene kau ako, ʻo tukituki holo ʻenau fanga kiʻi list ʻo ʻenau ngaahi tui, he ngaahi matapā fakakolo, ko e ngaahi siasi, ʻa ia naʻe fakafepaki lahi ʻaupito e tangata ko eni. Pea ʻo kapau te tau manatu ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he taimi ko ia, ko ʻete fakafepaki pehē mālohi ki he lotu, pe ko e siasi, pe ko e tuʻi. ʻOku ʻikai ke pehē ke te ʻalu ʻo hopo pe te ʻalu ʻo nofo pilīsone, ʻikai, ko e kiʻi tuʻusi pē hoto ʻulu, pe ko e lī ki he fuʻu afi ʻo tutu kita ʻi he loto kolo. Naʻe tohiʻi ʻe Martin Luther ʻene ngaahi tui ko eni ʻi heʻene tohi naʻe ʻiloa ko e 95 Theses ʻi he taʻu 1517. Kapau ʻe ʻi ai hamou taimi, ʻa moutolu ʻoku mou fekumi, pea mou ō ʻo kamata laulau e fanga fuʻu tohi ko eni ʻa e kakai ko eni. ʻA ia ko e thesis 95, pe ko e ngaahi thesis ʻe 95. ʻA ia ko e fuʻu tohi ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamatala fakaʻauliliki ʻene ngaahi tui, mo e meʻa ko ē ʻoku sio ki ai ʻoku tonu ke liliu, pea naʻe pehē ko e taha eni he ngaahi tohi mahuʻinga ʻaupito ʻi he fakateolosia, pe ko e ako fakateolosia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe pehē ʻe Martin Luther ia, ko ʻene ongo faiako naʻe toko ua pē. ʻA ia ko Aristotle, ʻAlisitōtolo, pea mo William of Ockham. Ko e pātele ko eni ko William of Ockham mei Pilitānia. Ko e pātele mei he kau Franciscan. Mei he order ko ē ko e kau Franciscan. Ko e tangata ko eni ko e tangata mahuʻinga ʻaupito ia, ʻaupito ʻi he ako fakateolosia mo e fakahisitōlia pē. Ko e tangata ko eni ko e tangata faiako ʻi Oxford. Naʻe ako pē ʻi Oxford, pea ngāue pē ʻi Oxford. Pea naʻe moʻui e tangata ko eni mei he 1283, ʻa ia ko e senituli 13 ki he senituli 14. Pea ne pekia ʻi he 1347. Naʻe pehē ko e taha ʻene kau ako mahuʻinga ʻi he taimi ko ia. Pea naʻa ne kau ʻi he ngaahi tālanga mahuʻinga ki he ngaahi fakakaukau fakapoto mo fakapolitikale ʻi he senituli 14. Ko ʻene methodological, pe ko ʻene principle, naʻe ʻiloa ko e Occam's razor. ʻA ia ʻe ʻiloʻi he kau ako teolosia ʻa e methodological principle ko eni, pe ko e ngāue fakatotolo, pe ko e hā, naʻe ʻiloa pē ko e Occam's razor. ʻOku mālie he hingoa ʻa e foʻi methodological ko eni. Occam's razor. Occam's, tau ʻilo ko e razor ko e mataʻitele. Mataʻitele. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga e tangata ko eni, pe ko e ʻuhinga e kau ako, ʻo nau hanga fakahingoa ʻa e fuʻu ngāue e tangata ko eni, pe ko e founga ngāue e tangata ko eni. ʻIo, ko e fuʻu mataʻitele pē. Fuʻu mataʻitele. Hifihifi ʻū meʻa ʻoku ʻikai ke sai, ē. Ko ia, ʻuhinga pē. Naʻe fakatupu mei ai e ngaahi ngāue mo e fakakaukau ʻiloa ʻi he lōsika, ko e fīsiki, pea mo e teolosia. ʻA ia naʻe ʻikai ke malaʻe taha, ko e kakai ko eni naʻa nau mahuʻinga ʻe Siua. He naʻe ʻikai ke nau malaʻe taha pē. Tangata ko eni ko e pātele, ē? Franciscan monk. Ka ko ʻene ngāue ʻaʻana ia, naʻe ʻalu ia ki he fīsiki mo e lōsika, mo e teolosia. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē he taimi ni ko hono ako e kau pātele, ʻoku ako ʻe kātoa ʻa e ʻū malaʻe ko eni kia nautolu. Pea ʻoku ʻi ai e kau faifekau, ʻa e ngaahi faifekau ko ē ʻa māmani, mahuʻinga kia nautolu e ʻū meʻa ko eni, ē? Ko e faifekau ke akoʻi kātoa e fīsiki mo e lōsika mo e teolosia mo e, ē? Filosofia. ʻAupito, ʻaupito. Ka ke naʻe fakamanatu maʻu pē, ko e tangata ko eni tangata mahuʻinga, ē? ʻA Ockham. ʻOku fakamanatu maʻu pē ʻi he Siasi ʻIngilani, ʻi he taʻu kotoa pē, ē? ʻI ʻEpeleli e taʻu kotoa pē, ʻoku fakamanatu ʻe he Siasi ʻIngilani ʻa William of Ockham. ʻA e tangata ko eni. Ko e ʻilonga ko hono mahuʻinga ʻi he teolosia ʻi he malaʻe ko ia. Mo e ʻū malaʻe pē ko e filosofia. ʻI he vaeua e senituli 15, kuo mavaeua e kau Augustinian. Nau mavaeua e kau ako ko ē ʻa Saint Augustine, pe ko e kau muimui ʻa Sangato ʻAukusitini. Ko e konga ʻe taha naʻa nau fiemaʻu ʻa e liliu mo e saupulu kakato. Ē? Mavaeua ko e kau Augustinian. Nau fiemaʻu ke saupulu liliu kakato. Ko e vaeua ia ʻe taha, naʻa ku fiemaʻu pē nautolu ke kiʻi fakalelei, hē? Kiʻi fakalelei ʻi he meʻa ko eni ʻa e siasi. Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ke saupuluʻi mo fakatūʻuluʻi e ngaahi tokāteline ʻa e siasi. Ko hono kiʻi kapikapi pē. ʻIo, that's the word. Ko hono kiʻi kapikapi pē. Kapikapi. Kapikapi. Kātaki. Kiʻi monomono pē. Kiʻi monomono pē. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni mo e lao ko ē ʻa e siasi. Pea ko e konga ʻe taha ko ē ʻa ko ē naʻa ku ʻosi talanoa ki ai, ko e fanga kiʻi liliu pē kae ʻoua ʻe fetongi ʻaupito. Naʻe kau ʻa Martin Luther ʻi he tafaʻaki ko ē, feinga ko ē ke saupuluʻi e meʻa kātoa, ē? He ʻoku ʻilonga pē ha foʻi liukava, ē? ʻIo, hangē ha foʻi liukava ʻa e lotu. ʻIo. Tau pehē pē ko e liukava eni e lotu. Reformation ia ko e liukava. ʻIo, ko e liukava. Ko e liukava. Saupulu, ʻio. Saupulu e lotu. Pea naʻe kau ʻa Martin Luther, ne pehē ʻe ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fanga kiʻi kapikapi ia pe ko e fanga kiʻi monomono. ʻIkai ke toe fai ha monomono. Ko hono foʻi fakatūʻuluʻi pē meʻa ʻo kamata foʻou, ē. ʻIo. Kae kehe, tau ʻosi ʻiloʻi foki ʻikai ke lava e meʻa ko ē ki he Siasi Katolika Loma. Ko e nofoʻanga moʻoni ke naʻe ʻi ai ʻa Luther, naʻe kau ʻi he feinga saupulu, ko e ʻapi ko eni, ko e lotu pē mo e fakalaulauloto. Ko e kau mōnike ko eni naʻe ʻikai ke ha meʻa ia ko e lue takai holo ʻo teuteu e kāingalotu, pe ko e ʻalu ʻo moʻua he fai misa, mo e nofo holo community, ʻikai. Ko e kau mōnike ko eni ko ʻenau nofo pē he ʻapi mōnike, lotu pē, ʻaukai pē, ko ʻenau fanga kiʻi loki siʻi ʻo naʻe pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai. Kiʻi tēpile, kiʻi sea, mo e kiʻi mohenga, ē? ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e fakamāfana e loki, ko e fuʻu feituʻu foki eni feituʻu momoko. Momoko. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻi ai ha kiʻi hita pe ko e ʻi ai ha kiʻi afi. Ko e foʻi fakalaulauloto pē mo e lahi ʻaukai mo e sio ki heʻenau ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga. Ko e ʻa ia ko ʻetau sio ko ē ki he tangata ko eni. Ko ʻene moʻui ʻana naʻe ʻikai ke toe hū holo ha ʻū meʻa kehe, ē? Ko ʻene foʻi moʻui ʻana ko e lotu pē. Mo ʻene sio ki he fakalelei e ʻū meʻa ko ē ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa naʻe mahuʻinga ʻe ia ʻa Martin Luther, ē? ʻIkai. Naʻe pehē naʻe ʻā pongipongi e tangata ko eni, ko ʻetau ʻā, tau ʻā he 6, pe ko e 7, pe ko e 8. Tangata ko eni ko ʻene ʻā he 2, ʻo kamata ʻene lotu. Kamata ko ē ʻaho ko ē ʻoʻona, ʻo kamata he 2. Fakamanavahē, ē? Lotu mo e ngāue, ē? ʻA ia ko ʻenau lotu pē mo ʻenau ō ki heʻenau fanga kiʻi ngoue ʻo ʻai ʻenau fanga kiʻi maʻala ke nau kai. ʻOku ʻikai ko e ʻai ia ke ʻave ʻo pisinisi ʻaki, ko e ʻai pē ke nau moʻui. Naʻe fakanofo pātele ʻa Martin Luther ʻi he 1507, pea ne fakalele ʻene ʻuluaki misa ʻi he taʻu pē ko ia ʻi Tīsema taʻu ko ia. Naʻa ne kamata ako leva teolosia he ʻUnivēsiti ʻo Erfurt, pea hū leva ki he ʻapi mōnike ʻa e kau ʻAokusitini ʻi Wittenberg ʻi he 1508. Ko e ngaahi meʻa pē eni ke tau fakakaukau ki ai, ki he anga ko ē fakalele moʻui mo e ako e tangata ko eni, ē? Meʻa ko e fokotuʻutuʻu e moʻui fakaʻaho mo hono ngaahi tuʻutuʻuni, ʻIo, ē? ʻIo. Mo e ako naʻe ako ai, mo e ʻapi mōnike naʻe nofo ai, ē? Naʻa ne filifili pē e ʻapiako ko ē mo e ʻunivēsiti, mo e ʻapi nofoʻanga ke nofo ai ko ē ʻoku faitatau ki he meʻa ko ē naʻe tui ki ai, Ki ai. ē? Lahi e ʻū ʻunivēsiti naʻe mei hū ki ai ʻa Martin Luther, but no. Hū ia ki he ʻunivēsiti ko eni ʻo Wittenberg. Toki hoko atu ai pē ʻene ako ʻi he ʻunivēsiti foʻou, ko e ʻunivēsiti foʻou ena Wittenberg naʻe hū ki ai ʻi Siamane. Pea maʻu ai hono ngaahi fakaʻilonga māʻolunga ʻi he teolosia. ʻO ne lava leva ʻo faiako ʻaki, faiako ʻo ngāueʻaki ʻa e tohi ʻiloa ko ē ʻa e teolosia. Ko e tohi ʻiloa eni ʻe taha, Siua. Ko e tohi eni ʻa Peter Lombard, naʻe ui ia ko e Four Books of Sentences. Naʻe akoʻi ʻaki e kau mōnike. Pe ko e Sententiarum Libri hono fā. ʻA ia ko e tohi ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he ako e kau pātele, ē? ʻA e tangata ʻiloa ko ē ko Peter Lombard. ʻIo, mahuʻinga ʻaupito. Four Books of Sentences. Pau ke nau maʻu loto ʻe nautolu e tohi ko eni, ē? Pea naʻe toe fai pē ʻene ngaahi faiako ʻana mei he tohi ko eni. Naʻe foki leva ʻa Martin Luther he 1509 ki Erfurt, Pea fakahoko ai pē ia ʻi hono ngaahi mataʻitohi naʻa ne ako ai ʻi he ʻunivēsiti mahuʻinga ko eni. Naʻa ne hoko atu leva ki hono ako toketā ʻi he 1510, ka naʻe kiʻi taʻofi kae ʻalu ki Loma. Taimi ko eni naʻe kamata ke kiʻi longolongoaʻa ʻa Loma, longolongoaʻa e kau pātele, longolongoaʻa e ngaahi fonua. ʻI he kamata ko ē ke ʻalu atu e ʻū talanoa ko eni ki he meʻa ʻa Martin Luther ʻoku fai, ē. Kiʻi fekau mai leva e Tuʻi Tapu ke ʻalu ange ki Loma. Ke ʻalu ange ʻo kiʻi fakaʻekeʻeke pe ko e hā e meʻa ko eni Meʻa kuo hoko. ʻIo. Pea ne ʻalu atu ʻo fakafofongaʻi e kau Siamane ʻAukusitinieni. Manatuʻi naʻe mavaeua, ē? Pea ko ʻene ʻalu atu eni ʻo meʻa fakafofongaʻi e kau Siamane ʻAukusitinieni. ʻA ia ko ʻenau holi ko ē mo Martin Luther ke saupuluʻi ʻa e lotu mo e siasi. Kamata ia ko ē ʻa e ngaungau e fuʻu vaka, ē? ʻIo. Ko e kau Siamane foki eni. Tau ʻilo honau anga he taimi ni ko e vili kikī heʻenau meʻa ʻoku nau fiemaʻu, pea ko e kakai ngāue mālohi ʻaupito. Kae kehe, ʻalu atu e tangata ko eni ʻa Martin Luther ki Loma. Ko e taimi ko eni ko e Tuʻi Tapu ē ko ē ko Julius hono ua, ē? Naʻe tuʻutuʻuni he Tuʻi Tapu ke ʻoua ʻe hoko e fakatuʻu, ʻa e fokotuʻu ko ē ʻa Martin Luther ki hono saupuluʻi e ngaahi tuʻutuʻuni, ē? Pehē mai ʻa Julius, tuku ʻaupito ia. ʻE ʻikai te ke hanga ʻe koe ia ʻa koe ʻo haʻu ʻo liliu kātoa ʻa e fuʻu tuʻutuʻuni ko ē ʻa e siasi, ē? Hangē ko e lau ko e holi atu ena ki lō ki he fuʻu ʻelefānite. Heretic. ʻIo, ʻo pehē leva, kamata leva ke tau fanongo he ngaahi lea naʻe ʻai ki ai, ko e heretic, ē? Ko e taʻetui, ē? Ko e kakai ko eni, ko e heretic, ko e taha ʻoku ʻikai ke tui, totonu ke tui fakalotu mo e meʻa. ʻIkai ko ha fuʻu, ʻikai ko ha lea lelei ia ki he tangata ko eni. Pea naʻe foki mai ko ē ʻa Martin Luther, ʻosi ko ē hano ngaahiʻi mālohi he Tuʻi Tapu ko eni ko Julius. ʻO talaange ke tuku ʻaupito ʻenau meʻa ʻoku fai, he ʻikai ke fai ha liliu ia. Loto mamahi lahi ʻa Martin Luther ʻi heʻene foki ko ē mei Loma, ē? Mei he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e Tuʻi Tapu. Pea naʻa ne pehē naʻe ʻikai, pehē leva ʻe Martin Luther heʻene foki, toe ʻalu leva ia ʻo laulau, ē? ʻAlu leva Martin Luther ʻo laulau pehē, naʻe ʻikai ke fakalaumālie ʻa e ʻulu ʻo e lotu fakakalisitiane. Ne pehē ʻe ia ʻoku ʻikai ke fakalaumālie ia, ʻoku ʻikai ke fakalotu ia, ē? So ko e fakafepaki e tangata ko eni he taimi ko ia, naʻe fuʻu fakailifia ʻaupito. Fakailifia ʻaupito, fakailifia Luseane. He naʻe mei tau atu e kau, ʻa e ʻāmi ko ē ʻa e Tuʻi Tapu, he meʻa ʻene fuʻu ʻāmi, ē, ʻa e Vatikano. Tau atu pē ʻo fusiʻi mai Martin Luther ʻo ʻave ki he loto kolo, ʻo tafu e fuʻu afi ʻo tautau mei ai, ʻo tutu mei ai. ʻA ia naʻe lahi ʻaupito e kakai fakafepaki, ē? He taimi ko ia naʻe ʻave pē ʻo tutu. He ʻoku tau manatuʻi pē hisitōlia naʻe lahi e kau muimui ʻo Martin Luther naʻe ʻave pehē. Tautea, especially Pilitānia, ē? Kae kehe, ko e siʻi vale lau ia ko ē ʻa Martin Luther, ʻoku ʻikai ke fakalaumālie ʻa e ʻulu ʻo e lotu fakakalisitiane ʻo māmani. Ko e fuʻu lea fefeka ʻaupito eni, ē? Kiʻi talahuʻi ʻa Martin Luther ki he fuʻu Tuʻi Tapu. Naʻe foki leva ʻa Martin Luther ki Wittenberg, ʻa ia ko e ʻunivēsiti, ke hoko atu ʻene ako toketā, pea ne maʻu ia ʻi he 1512, maʻu ai hono toketā, ē? Meʻa mahuʻinga ʻaupito eni ki he tangata ko eni. Mo ʻene ngāue, ē? Naʻa nau tui nautolu he taimi ko ia ke nau ako, koeʻuhi ke nau lava fai ʻenau ngāue, pea lava ke oho mai kakai kia nautolu, ē? ʻIkai ke haʻu pē ha taha ʻo lue holo ʻi hala ʻo malanga pē ʻosi ka pea pehē ke ne hanga fai e fuʻu liliu saupulu ko eni mo ʻene feinga. ʻIo, pea ko e siasi ia Luseane foki ʻi ai hono kau teolosia, pea nau toe filōsefa, ē, ko e hangē ko Martin Luther. Naʻe mahuʻinga ʻaupito ia ko e afo mai ia, pea meia Palato mo ʻAlisitōtolo, pea mo e kau Stoics, kau Epicureans, ʻi heʻenau uesia mai e kamata ko ē e siasi ʻi Loma, ē. Pea ko e meʻa ʻoku ou ʻasi mai naʻe ʻasi leva ʻa e kakai tapau pē ia mo ʻenau faʻahinga tuku moʻui ʻanautolu naʻe fai naʻe makehe ka ko e mahuʻinga kia nautolu ʻa e ako. Ē? Ko e sana fangana pātele pea iku ange ko e talanoa toketā, ē? Pea fai atu ai ki he toe ʻū lakanga makehe ʻo e malaʻe ako, ē? Ka te u fakafoki atu. Kae kehe Siua, ko e tangata ko eni ko e, pehē mai ko e ha tangata ako, pehē. Ko ʻeku faiako, ko mē. Ko ʻeku faiako, pehē mai ko ʻene faiako, ko William of Ockham, ē, pātele ko ia, Franciscan, pea mo Aristotle. Kuo pau leva ke tau fakasiosio e kakai ko eni. Ko e hā e meʻa mahuʻinga ko eni naʻa nau akoʻi ki he kakai mahuʻinga ko eni, ē? Pau ke hoko atu e ako ia ʻo fakasiosio ki he kakai mahuʻinga ko eni naʻe lea ki ai ʻa Martin Luther. Ne hoko atu leva ʻene ako toketā, pea ne maʻu ia he 1512, pea ne hoko atu leva ki ai ki hono hā, ki hono palōfesa ʻi he teolosia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e tuku e ako, ē? Hokohoko atu pē e ako ia. Ne kamata leva ʻe Luther ʻo pulusi ʻene ngaahi tohi teolosia, ʻo hangē ko e, ʻa ia ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ko e 97, thesis 97 ē naʻe hoko atu ki ai. Pea naʻe ui ʻene foʻi thesis ko eni, ko e dispute thesis, ko e disputation thesis against scholastic theology. Theology. ʻA ia ko e hangē pē ha fuʻu foʻi fakafepaki, ē? ʻIo, ko e foʻi fakalea pē, ko e tokāteline, pe ko e ʻuhinga foʻou, ʻuhinga e meʻa foʻou, fehangahangai mo e ako faka-Katolika, ē, ko e ako faka-Katolika, naʻe ui ko e scholastic, so scholasticism, ē? ʻIo, mo e teolosia, ē? ʻA ia ko eni, he ko nautolu foki naʻa nau akoʻi ko e meʻa ko eni, ē? Kau pātele, naʻa nau akoʻi e teolosia. ʻA ia ko ʻene foʻi dispute eni, ē? Ko ʻene foʻi ʻalu. Teolosia mo ʻenau ako. ʻIo, mo ʻenau faʻahinga ako, ē? Ko e fuʻu thesis fika 97 ia. Kapau ʻe ʻi ai hamou taimi pea mou vakai atu ki he meʻa ko ia. Naʻe ʻiloa ʻene ngaahi faiako ʻi he ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu, ē? Sai ʻaupito ʻa Martin Luther ke ne ngāueʻaki e Tohi Tapu ʻo fai mei ai ʻene ngaahi lecture ki heʻene kau ako. ʻO hangē ko e tohi ko ē ʻa Saame, ē? Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kau Loma, ko Kalētia mo Hepelū, tohi ʻa Hepelū. Naʻe talanoaʻi lahi heʻene kau ako ʻa ʻene fakahoko e ngaahi lecture, pea naʻe mālie ʻaupito e faiako ʻa e tangata ko eni, ē? Kapau ʻoku tau manatu ki he taimi ko ē naʻa tau ako ai, ʻoku ʻi ai maʻu pē faiako ia, he ʻikai pē ke ngalo ia kita, ē? Ko e ʻuhinga ko ʻene founga faiako. Naʻe pehē e talanoa e kau ako, ko e tangata ko eni, ko ʻene puaki lea, puaki ko ha foʻi lea, naʻe mahuʻinga pea mahino ʻaupito. Ko e anga hono leʻo, ē? Ko e anga ʻene fakafounga ʻene sētesi. Ko e anga e māmālie ʻene lea, ʻene fiemaʻu ke mahino ki heʻene kau ako. Meʻa ko eni naʻe mahuʻinga ki he kau ako. Ko e ngaahi founga ako fakakalāsika foki ia, Luseane, ē? ʻA e clarity, ē? Ke mahino, pea tapau, pea ʻuhinga, kātoa, all of the above, ē? He ʻoku ou manatuʻi hoʻomou talanoa moutolu kau ako ko ē ʻa Futa. Ko hoʻomou talanoa e taimi ko ē naʻe faiako ai ko ē ʻa Futa. Ko e meʻa ko hoʻomou talanoaʻi kātoa, neongo pe ko e hā hamou relationship kimui ange. Ka ko hoʻomou talanoa ki he faʻahinga faiako ʻa Futa, naʻe maau, naʻe patonu, puʻaki lea, puʻaki lea. Fakatonga, fakapālangi, naʻe fakatapau. ʻIo, pea kapau naʻa ne sio atu, mahino, ʻio, kapau naʻe sio atu, ka siosio mai ʻa Siua ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e foʻi lea, naʻa ne hanga ʻo sipelaʻi mai e foʻi lea. Ko e ʻa ia ko e tau sio atu ko e kau faiako ko eni, hangē ko Martin Luther, ko ʻene kau ako, ko nautolu ko ē naʻa nau mahiki ko ē ʻi māmani ʻo ʻiloa. Ē? Ko e ʻuhinga pē ko ʻenau talanoa ko e faiako ʻa e tangata ko eni, naʻe mahino ʻaupito kia nautolu. Naʻa ne fakamahuʻingaʻi e kiʻi meʻa kotoa pē naʻa ne hanga ʻo fakamatala. Ē? Fakamatala ko e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, fakamatalaʻi e fanga kiʻi mingimingiʻi meʻa kātoa pē, ē? ʻI he ʻū tohi ko ē naʻa ne ngāueʻaki ʻi heʻene ʻū lectures. Moʻoni. ʻA ia ko e tau pehē, kapau ʻe fakamatala mai ha taha talanoa mai kia kita. Pea ne fai mai ha foʻi talanoa pē, talanoa vave pē ia pea, ē, jump all over the place. Taʻemahino. Haʻu ha taha talanoa māmālie mai pea sio mai kia kita. Ko ʻete sio atu ko ē ʻoku te ʻiloʻi, hoko atu ʻene talanoa. Ka sio mai leva ko e kiʻi fakafehuʻi atu hoto mata, ne toe foki ʻo fakamatala mai ke ʻuhinga. Ko e tangata ko eni, ko ʻene faiako naʻe pehē. Puʻaki lea, ha meʻa pē fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mālie ʻaupito, mālie ʻaupito e kau ako ʻi he faiako ʻa Luther. ʻI hono fakafehuʻi ko ē he kau ako ʻa e ngaahi tohi ʻa Luther, pe naʻe ʻasi ha fakakaukau teolosia foʻou, ka naʻe ʻikai, ē? Ko e niʻihi tohi ko eni naʻa nau pehē nautolu, ʻi ai haʻu meʻa foʻou, ʻikai. Ko e meʻa ē ko ē naʻe fakamamafa ki ai e talanoa ʻa Luther, ko e ngaahi anga ko ē siasi. ʻIkai ke ne hanga ʻe Luther ʻo ʻai mai ʻoku ʻi ai ha meʻa he Tohi Tapu ke toe liliu, ē? Pe ko e fakateolosia. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻana ke liliu e ngaahi tokāteline ko ē fakangāue ʻa e siasi. Not the Bible. ʻIkai ko e Tohi Tapu naʻa ne pehē ki ai. Pea nau toe siofi pē ʻe ʻasi heʻene ngaahi lecture ʻa e fekuki fakalaumālie ʻa Luther ʻi heʻene moʻui. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu ʻasi ʻene ngaahi lectures ʻana ʻi heʻene fekuki ko ē mo ʻene ngaahi faingataʻaʻia he siasi. He siasi. Ka nofo pē ʻa Luther ia ki heʻene ngaahi fakakaukau ko ē ki hono, ko hono translate ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu mo e ngaahi talanoa mahuʻinga ʻa e Tohi Tapu, ke mahuʻinga ia mo mahino ia ki heʻene kau ako. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai Luseane, ko ʻene fuofua kamata ia ʻa e fakakaukau ʻo e ʻave ʻa e meʻa kotoa pē ki he Tohi Tapu, he naʻe toe ʻi ai pē foki ʻa e ʻū tohi makehe mo e ʻū tokāteline makehe ʻa e siasi naʻe fakakau fakataha mo e Tohi Tapu. Pea ko e Tohi Tapu foki ia he ʻaho ko ia, ko e kau pātele pē ia mo e kau ʻepikopō, pea mo e Tuʻi Tapu naʻa nau ngāueʻaki, ē? ʻA ia ko e tau pehē pē ko e kamata ʻa Martin Luther, hono ʻave ki tuʻa ki he Tohi Tapu ke tau ʻalu pē ki ai, pea mo hono ʻai e meʻa kotoa pē ʻo faʻu kotoa pē ʻo ʻikai ke toe fakahū mai ha fakakaukau kehe mei tuʻa. Ko e anga ia ʻene hanga fofoaʻi mai, ē? ʻIo, he ko e tau manatu foki Siua, ko e ako ʻi he taimi ko eni. Fānau e kau māʻolunga. Fānau e kakai naʻe ʻi ai ʻenau paʻanga. Fānau ʻa e houʻeiki, ē? Ko nautolu naʻe ako. ʻA ia ko e lau konga, mo e lau ko ē Tohi Tapu, mo e lau e meʻa ko ē ʻa e ʻū tokāteline. Ko e fānau pē mo e kakai ko eni. Ko e meʻa ko ē naʻe pehē ko ē Martin Luther. ʻIo. Kuo pau ke ʻave tohi ko eni mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Tohi Tapu mo e ngaahi talanoa ki he kakai kotoa pē. Ē? ʻIo, he ko e hangē ko e talanoa mahuʻinga ʻa Luseane, he ko e haʻu ko ē ʻa e ako ia mei Kalisi mo Loma. Naʻe nofo pē ia ʻi he fānau ʻa e houʻeiki pea mo e kau maʻu meʻa. Pea ko Martin Luther ia e tokotaha naʻa ne tala mai ke ʻave ki he kakai e ako, pea ʻave lotu, pea ʻatā e Tohi Tapu. ʻA ia ko e foʻi meʻa mamafa ʻaupito he siasi he naʻe, he ko e foʻi tukufakaholo pē naʻa tau haʻu ʻaki, ē? ʻIo, ʻaupito, ʻaupito. ʻI he 1517 naʻe ʻi ai ʻa e pātele mahuʻinga ʻaupito ko Johann Tetzel, ē? Naʻe mamahi ʻa Luther, ko e tangata pātele ko eni ʻa Tetzel, ko e pātele mei he kau Dominican. Kau Dominican. Tau manatuʻi ʻoku ʻi ai e ʻū, ʻa e ngaahi konga kehekehe ʻa e ngaahi order, ngaahi order. ʻA e ngaahi mōnike, ē? ʻA e kau mōnike, ē, naʻe kalasi kehekehe. Franciscan ʻa e kau meʻa, ko ē naʻa tau sio ki ai ʻi he tangata ko ē kimuʻa faiako, ē? Ko e tangata mei Franciscan. Ko Martin Luther mei he kau Augustinian, ē? ʻIo. Ko e tangata eni mei he kau Dominican, ē? ʻIo. Pea ko e meʻa naʻe mamahi ai ʻa Luther ʻia Johann, pātele Johann Tetzel, ko e ʻuhinga ko ē mei he kau Dominican, he naʻe malangaʻi ʻe Johann ia ke fakatau he kāingalotu ʻa e tohi naʻe ʻiloʻi ko e tohi, ko e Letter of Indulgence. Pe ko e tohi ʻo e fakamolemole angahala. Fakamolemoleʻi angahala. Ko e meʻa eni naʻe ʻilo ʻaupito pea naʻe lahi hono fai ʻona he taimi ko ia ʻi he siasi, ē? Pea naʻe ʻita ʻaupito ʻa Martin Luther ia he ʻave tohi he hono fakatau holo ʻe Tetzel ia ʻa e ngaahi tohi ko eni, kapau te nau ongo fakatau, ʻa ia te nau ō leva ki fē? Ō leva e kakai, hangatonu pē ʻo ō ki langi, ē? ʻIo, ke fakamolemoleʻi ʻenau, ko e foʻi fakakaukau fakamolemoleʻi ʻenau angahala. ʻIo. Ē? Ko e ʻuhinga ke nau hū ki langi. He ʻikai ke nau nofo ai pē ʻi purgatory, ē? ʻIo. Ko e hala eni ko ē ki langi, ʻa ia. ʻIo, ko e foʻi fakakaukau ia, ko e fakamolemoleʻi ʻenau angahala ʻi heʻenau angahala he ʻaho ko ia. Manatuʻi ʻenau ʻoku kofesio mo e meʻa. ʻIo. And also, not only their sins of the day, ka ko e fakaʻatā honau hala ki langi. He ko e ʻasi pē talanoa, ʻoku ʻikai ke lava kita ia maʻu e salvation. ʻIo, ka leva. Pea ko e talanoa foki ʻa Luther. He ʻikai te mou motoria ʻo ʻave paʻanga kia Pātele, pea fakahā ai leva hoto hala ko e salvation ki langi, he taimi ʻoku te mate ai. Kae kehe, ko e meʻa eni naʻe fai pē ia ʻe Pātele Testall, mo e ngaahi pātele kehe, ka naʻe fuʻu mamahi ʻaupito Martin Luther, pea naʻe fai leva ʻe Luther e ngaahi tohi ke fai ha debate, fakaako he university. Ngaahi meʻa ko ia naʻe mahuʻinga ʻaupito ke pea fai ʻū debate, so ko e ʻū meʻa ʻoku lahi he taimi ni, ʻoku ʻoatu pē ʻoku lea mai ha taha mei he university, ʻi ha meʻa ʻoku hoko. ʻAve leva ʻe Luther ia meʻa ko eni, ʻo fai ʻene ngaahi tohi, ke fai e debate he university. Pea mo e tohi ki he ʻepisekopō pule, ʻa ia ko e ʻepisekopō pule he taimi ko ia honau feituʻu, ko Albert of Mainz. Ke ne taʻofi ʻa Pātele Tetzel, ʻi heʻene malanga ke fakatau e tohi fakamolemole, pe ko e letter of indulgence. Fakamolemoleʻi ʻo e angahala. Naʻe ʻalu holo e ngaahi tohi ko eni ʻa Luther ʻo mafola holo ʻi Siamane. Naʻe tohi ko ē ʻa Luther ʻi heʻene foʻi thesis fika ʻe 95, naʻa ne feinga ke fakahū fakalelei ʻene ngaahi fakakaukau ki he Vatikano. ʻIkai ke pehē ke ne fakafepakiʻi, ko e ʻai pē ke fakahū. Taimi ko eni naʻe kiʻi feinga ko ē ʻa Martin Luther ke fakahū fakalelei ki he Fakaholoholo atu. ʻIo, ke kiʻi. Ka ʻoku ne ngāue ia ki he meʻa faingataʻa ʻo e siasi ʻa e ʻū tokāteline. ʻIo. Heʻikai pē tali ia ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu ia, pea ka hoko ha meʻa pehē ʻi he ʻaho ni ko e meʻa tatau pē. ʻIo. Pea ko ʻene feinga foki ke fakahū fakalelei, ē? Fakahūhū atu ʻene ngaahi fakakaukau ki he Vatikano. Ka neongo ia ʻi heʻetau ʻosi mahinoʻi, naʻe kei ʻasi pē ʻene feinga liliu ʻi he ngaahi tohi ko eni. Pea naʻe ʻikai pē ke tali ia. Pea naʻe ʻasi he taimi niʻihi ʻene lea fakaakonaki fefeka, ē? Naʻe ʻene fanga kiʻi akonaki fefeka he tohi ʻe niʻihi ʻo pehē, ko e kau Kalisitiane ʻoku totonu ke akoʻi nautolu. ʻO hangē haʻane tuʻutuʻuni atu ki he Vatikano, ē? Ka ne hangē ʻo ʻai, ʻoku totonu ke nau ako, akoʻi e kau Kalisitiane kotoa pē, ʻoua ʻe akoʻi pē kau pātele, akoʻi e kau Kalisitiane kātoa, ke tuʻutuʻuni, you know, pea ne hangē ko e pehē leva ʻe he Vatikano ia. Siana ko eni ʻoku ʻikai ke tuku ʻene meʻa, hangē ko ʻene foʻi nofo ʻana tuʻutuʻuni mai ki heni. Pea mou ʻiloʻi ko e Vatikano ko e hangē ha fuʻu puleʻanga makehe pē ia, ʻi he taimi ko ia. Naʻa ne ʻeke heʻene tohi ʻe taha. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke langa pē, foʻi ʻeke eni ʻoku kiʻi, hangē ʻoku kiʻi talaʻofa. Ko e hā hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻikai ke langa ai pē he Tuʻi Tapu hono pasilika. Ē? He meʻa ni fuʻu paʻanga lahi. He ko e taimi ko ia ko e Tuʻi Tapu ko e paʻangaʻia ʻaupito ʻaupito, naʻe paʻangaʻia ange ia ʻi he ngaahi tuʻi lahi ʻo māmani. Pehē leva, tohi leva ʻa Martin Luther ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ʻomai ai ki he siʻi kāingalotu ʻoku ʻikai hanau paʻanga, ke nau fakapaʻanga hono langa e pasilika, kae ʻikai ke langa pē ia he Tuʻi Tapu. ʻA ia ko e tohi fuʻu lau mālohi ʻaupito eni ia, ē? Ki he Lahi ʻaupito ʻene ʻū meʻa naʻe fakamoveuveu, ē? ʻIo. He ko ʻene, tau pehē ko e fakamoveuveu, ē? Ka ko ʻene feinga liliu, ē? Naʻe ʻikai ke pehē ʻe Martin Luther ko e fakamoveuveu. Ko ʻene pehē ʻana ko ʻene feinga ke liliu e ngaahi meʻa naʻa ne sio ʻoku hala ʻaupito. ʻIo, ka kuo pau ke fou atu foki ʻene fakamoveuveu. ʻIo. Okay. Kae kehe, ka ko ʻene feinga ko ē ke, mahalo ko ʻene feinga ko ē ke equality ʻi he siasi. Ko ʻene feinga ko ē ke siʻi ʻohake e kau masiva, ē? Ke tatau mo hono ʻai he kau pātele, kau masiva, mo e kau maʻu meʻa. Ka ko e meʻa foki ia sio ʻoku ʻikai ke pehē ia ko ha meʻa foʻou e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai pē ʻū siasi he taimi ni, ʻoku kei māʻolunga ange pē kau maʻu meʻa ia he siʻi kau masiva, ē? Neongo ʻoku tau pehē, ko ʻetau ō ki langi, ʻoku toe pehē mai ʻa Sīsū, ʻE Siua, ʻoku lahi hoʻo paʻanga, pe naʻe lahi hoʻo paʻanga ʻi māmani. te ke tali atu foki koe, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo paʻanga, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo paʻanga. Ka ʻikai ke pehē mai ia, te ke ʻalu koe ki he kiʻi loki ko ē, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha furniture ai, he naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo paʻanga. ʻIkai. Tau ō pē ki he feituʻu taha. Ē? Kapau te tau monūʻia ʻo fai ko eni e ngaahi tuʻutuʻuni pea tau ō ki langi. Pea tau ō kātoa pē ki langi, ē? ʻOku ʻikai ke pehē ki he ʻuluaki ʻalu ʻa Sione naʻe ʻi ai ʻene fuʻu 200 piliona ʻana ʻene pangikē, ē? Tatau kātoa. Meʻa eni ko ē naʻe feinga ki ai ʻa Martin Luther. He ko ʻene foʻi ʻeke ko eni ki he Tuʻi Tapu, ʻoku hangē pē haʻane lau ki he Tuʻi Tapu. Ko e fuʻu hala mo e angahala lahi ia ʻi he taimi ko ia, ke te lea pehē ki he Tuʻi Tapu, he ko e ʻOtua pē pea Tuʻi Tapu, ē? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai ha right, ha totonu ʻa e siana ko eni, ke lea pehē ki he fuʻu Tuʻi Tapu. ʻOku ʻikai ke maʻulele e taimi ko ē naʻe mavahe ai ʻa Luther mei he siasi, ē? Ka naʻe ʻosi kamata pē ʻi he 1518, ʻi he ʻosi e taʻu ko eni, naʻe ʻosi tui pē ʻa Luther ia ko e salvation, pe ko e fakamoʻui, mo e reconciliation, mo e ʻOtua, ko e lotu pē. Fai pē he lotu mo hoto anga mo e meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke fakahū mai e meʻa ia ko ia ʻi heʻete ʻalu ʻo ʻave paʻanga ki he siasi, ē? Naʻe toe ʻoatu foki ki Loma ke ne tali e ngaahi fehuʻi, ʻene ngaahi tui foʻou, ē? Toutou ʻave e tangata ko eni ʻo fakaʻekeʻeke ʻi Loma. Pea naʻe hū mai ʻa e tuʻi ko ē ko Frederick hono tolu, ē? ʻI Saxony, Siamane. Hū mai ʻa Frederick ʻo siʻi tokoniʻi ʻa Luther, ē? Sio mai ʻa Frederick, ko ʻene tangata eni ko Martin Luther ʻe ʻave ʻo tutu. Pea siʻi hū mai leva ʻo fakafepakiʻi e talanoa ʻa e Tuʻi Tapu ke mahalo mo e siasi ke fakaʻauha Martin Luther, ʻo tokoniʻi ʻa Martin Luther. Ka naʻe ʻikai ia mahalo kuo ʻosi ʻave ʻa Martin Luther ʻo tukituki ki ha kolosi pe ko hono tutu he siti. Naʻe mahuʻinga ʻaupito e hū mai ko ē ʻa Frederick Siua. He ko ʻetau manatu pe ko ʻetau sio ki he hisitōlia e taimi ko eni. Taimi eni naʻe lele fakapolitikale holo ai, naʻe hū e siasi, hū e kau ako fakapolitikale ʻi māmani, ē? Taimi tau eni ʻo māmani, taimi eni ko eni ʻoku hū holo ai Ottoman Empire, kau Turkish, ē? Pea ko e meʻa naʻe, ʻuluaki meʻa naʻe ongo ai ʻa e Tuʻi Tapu kia Frederick. Ko ʻene ongo kia Frederick he ʻoku ʻosi ʻi he Tuʻi Tapu, fiemaʻu e kau tau ʻa Frederick ke haʻu ʻo tokoni mai ki hono tauʻi e kau Ottoman. Ē? Ko e meʻa pē ia naʻe siʻi hao ai ʻa Luther. Hao ʻa Luther ko e ʻomai e kau tau ʻa Siamane ke tokoniʻi e kau tau ko eni ʻi Loma, ʻi ʻĪtali. He ko e kau Ottoman, tau ʻilo ʻe foki ko e Ottoman Empire he taimi ko ia Siua. Naʻa nau, ko ʻenau hū mai eni ko eni ki meʻa, ki ʻIulope, ē? Ilifia lahi ʻa ʻIulope. Ilifia lahi ʻa Loma, ʻa ʻĪtali. Pea naʻa nau toe mei puleʻi mai e fuʻu vāhenga lahi, ē? ʻEnau haʻu mei meʻa, ē? Mei Constantinople, pe ko Istanbul, ē? ʻI he fetongitongi. Ka ko e hū mai ko ia ʻa Luseane hangē ko e talanoa, ʻo taimi tonu ai ʻa e meʻa ko eni naʻe fai holo ʻe Martin Luther, he naʻe hanga he Ottoman Empire mo e kau Sultan ʻo faʻa ngāueʻaki ʻa e movete ko ia ke nau tuʻu ai ʻo kau mo nautolu ʻo fakafepakiʻi ʻa e siasi. He ko hono fili lahi ʻa e siasi, ʻa e Tuʻi Tapu, ʻo e Ottoman, ē, pea mo e Vatikano. ʻIo, kau He ko e kau Islam, moʻoni lahi, ʻio. Nau fehangahangai he taimi ko ia. Pea ko e sio eni ko eni ʻa e Tuʻi Tapu, ʻoiauē. Kuo pau ke tau united, ē? Ke tau maluʻi tautolu mei he kau Ottoman. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe siʻi hao ai. Pea ko Frederick foki naʻe kau he kau tuʻi ko ē naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu ʻa e tuʻi hono hoko ki Loma, ē? Ke Empola, ke Empire Loma. ʻA ia ko Empola Loma he taimi ko ia ko Maximilian ʻuluaki, ē? Pea naʻe kiʻi taimi ko ē ʻoku kamata ke vaivai ʻa e tangata ko eni. Pea kuo meimei hū mai e taimi ko ē ʻoku sio ko ē ʻa e Tuʻi Tapu. Kuo mei hū mai e taimi ko ē ke pekia ai, pe hala ai e tuʻi ko eni. ʻA ia ʻe hū mai leva, ʻe kau leva Frederick, hono hū mai ko ē ke pāloti pe ko hai ʻe tuʻi. ʻE Empola he taimi ko eni. Kae kehe. Anga lelei leva e Tuʻi Tapu ʻo tali lelei pē kole ko ē ʻa Frederick ke fakahaofi ʻa Martin Luther. Neongo naʻe fuʻu pauʻu ʻaupito e sio ko ē ʻa e Vatikano kia Martin Luther. Fuʻu pauʻu ʻaupito ʻene ʻū talanoa, taʻefeʻunga ʻene talanoa ke fai mai ki he Tuʻi Tapu mo e Siasi Katolika Loma. Kae kehe, ko ʻetau sio ko ē he talanoa ko eni kia Martin Luther, naʻe kiʻi tonu ʻene fanga kiʻi hū holo, he mahalo naʻe poto ʻaupito e tangata ko eni he naʻa ne fakatokangaʻi e fakapolitikale, ʻa e tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻa ʻIulope, he, mo ʻĪtali, he taimi ko ia. Pea ne hū holo leva fai ʻene fanga kiʻi pauʻu, mo ʻene fanga kiʻi talanoa ko ē ki he Tuʻi Tapu mo e Siasi, he ʻoku ne ʻiloʻi he ʻikai ke fai ha meʻa ki ai. He? Naʻe toki hoko e fakapoongia ko ē kau muimui ʻo Martin Luther ki mui ia, especially ʻi Pilitānia. Ka ko e foʻi tuʻunga ko eni ʻo Martin Luther ko eni he taimi ko eni, naʻe ʻiloʻi pē ʻe Martin Luther ko e tangata naʻe poto. ʻA ia ko ē naʻa ku ʻosi talanoa ko ē kimuʻa, ʻatamai ia, he? Naʻa ne ʻosi sio atu pē ʻo ʻiloʻi e meʻa ke ne fai, move fakapolitikale ke fai, he? He ko e fakapolitikale eni, ko ʻene meʻa ko eni ko e fakapolitikale. He ko e liliu lahi ʻo e tuʻu ʻa e Christendom, pe ko e lotu fakakalisitiane ʻi Loma pea mo māmani, he? Mou meʻa mai ki he ngaahi tā ko eni ʻoku fakahā atu ko ē ʻe Siosiua. Ke ta toe ʻalu ki ai, Luseane, ka ke fakatalanoa mai pē ki he ʻū tā. ʻIo. Ko ena Luseane, ko e naʻa ku hanga pē ʻo kamata fakaʻaliʻali ka. ʻIo, so ko e tā ko eni ko hono fokotuʻu holo eni ʻe Martin Luther. ʻEne ngaahi tohi ko eni ko ʻene fakafepaki eni, he? Tukituki holo pē holisi ʻū ʻapisiasi mo e ngaahi fale lotu. Ko e foʻi fakakaukau ena pe ko e foʻi thesis ʻe 95. Sio atu ki he full lisi. Full lisi. He mahalo te ninimo kita ia, mahalo ʻoku tonu ke, ko e tokotaha ia ko ē te ne hanga fakatotoloʻi ʻa Martin Luther. ʻE mālie ʻaupito haʻane fakamatalaʻi mai ʻa e fuʻu tohi ko eni e thesis, ē. ʻAi ke tuʻu e kau sōtia eni pe ko e kakai pē ʻo sio. Ko e kakai, so ko e kakai maʻu meʻa eni te mou fakatokangaʻi pē honau teunga. Ko e kakai maʻu meʻa eni mo e kau pātele, he, ʻoku nau tuʻu ko ē ʻo sio atu. He ko nautolu foki te nau lava lau e meʻa. Manatuʻi ʻoku teʻeki ke siʻi poto e kau masiva ia he lau tohi. Ko Martin Luther pē eni he ʻoku ne ʻosi ʻiloʻi ko e kakai ko eni ʻoku nau maʻu e mafai. These are the powerful people, ē? Ko hono puke eni mahalo Luseane ʻo Martin Luther foki naʻe fakahū ke hopoʻi. ʻIo. Ko e tuʻo fiha eni mahalo pe ko hono puke tuʻo fiha eni kuo ʻave ki Loma, ē? Tangata ia ko eni ʻoku mālie ʻaupito ʻene manuva holo ʻana ia mo ʻene ngāue holo. Ko hono hopoʻi. Mahalo ko hono ʻave ena ki Loma kia Suliasi, ē? Julius the Second. Tangutu mai e fuʻu Vatikani mo e kau kātinolo mahalo ʻoku nau lotu pē ke ʻave ʻa Martin Luther fakapoongi pe ko e ʻave ʻo lī ki ha fuʻu ʻana ha feituʻu, ē? Fuʻu longoaʻa ʻaupito ʻa Martin Luther. Kae kehe, ko e ʻave ena ʻo tutu ʻene ʻū nāunau Luseane. ʻIo, ko e siasi. ʻAve ʻaupito ʻene ʻū meʻa pea naʻe toe hanga pē ia ʻo tutu e ʻū nāunau ʻa e siasi heʻene ʻita, ē? Ko Martin Luther ia naʻa ne fai e ngaahi meʻa ia ʻoku fakaʻiliʻili. ʻA ia, ko e tutu ena ʻa Martin Luther. Ko e tutu ʻe taha he siasi ʻa Martin Luther. ʻA e nāunau ʻa Martin Luther. Pe ko Martin Luther eni mahalo. ʻIo, ko e tutu eni ko ē he siasi ʻene ʻū meʻa. Tutu he siasi ʻene ngaahi tohi, ē? Ko e thesis fika, ʻa ia ko e fika 95 pe ko e 97 ē, he ko ʻene ngaahi tohi ʻana naʻe fuʻu lahi ʻaupito, ʻaupito, ē. Ko e tangata ē, naʻa tangutu tuʻu mai mo ʻene fuʻu mahalo ko e Tohi Tapu. Ko hono foʻi tā tongitongi eni ʻoku ngāueʻaki he ʻaho ni ʻi ʻIulope. ʻIo. Ē, ko ʻene ʻau tuʻu ko ē he ngaahi feituʻu, pea tuʻu he siasi Lufa, ē? ʻIo. Lutelo, ko ʻetau faka-Tonga foki ko Lutelo. ʻO, Lutelo. Okay, ʻio. Martin Lutelo. Martin Lutelo, faka-Tonga, ē? Okay. Ko ʻetau ʻalu atu eni naʻe ʻi ai e kātinale, ē? Ko Kaeteni. Ko e taki ʻo e kau Dominican ko eni he meʻa, ʻi Loma. Ko e tangata ako māʻolunga pē mo eni, mo ʻilo. So ko e kakai ē ko eni, ko nautolu pē naʻe ako, ē? Pea ko e student eni ʻa Thomas Aquinas. Ko e tangata ko eni ako māʻolunga mo ʻiloa eni, naʻa ne tataki hono fakaʻekeʻeke ko ē ʻa Luther, Martin Luther, ē. ʻA ia ko e kātinale ko eni, naʻa ne hanga ko ē ʻo ʻomai ʻū fehuʻi, ē. ʻO feingaʻi ko ē ke meʻa, feingaʻi ko ē ke maʻu lelei ʻa e faʻahinga meʻa ko ē ʻa Luther ʻoku taʻehala ʻene meʻa. Luther, Martin. Pea mou manatuʻi foki ko e kau pātele, naʻa nau ako loea, naʻa nau ako lao, ē? Ako kātoa ʻu malaʻe. Ako kātoa ʻu malaʻe. Naʻa nau mataotao ʻaupito ki ai aʻu pē ki he ʻaho ni, ē? Ko ʻetau Queen's Counsel, ʻiloa ʻaupito ko ē ʻi ʻAositelēlia ni Siua ko e pātele. ʻIo, ʻio. Naʻa ku ʻiloʻi naʻa mou talanoa he ngaahi taimi he ʻoku ako ko ē ai. Ka ko e kau kakai ko eni naʻe akoʻi māʻolunga nautolu ʻo aʻu pē ki he taimi ni, ē? ʻIo. Ko e kau pātele ʻoku pau ke nau ako nautolu malaʻe kehekehe kātoa. ʻIlonga pē he te talanoa mo nautolu, nau kehe mei ha toe kau faifekau he ʻu malaʻe. Ko e ʻuhinga ko e ʻoku kei tauhi mai pē faʻahinga ako ko eni ʻi he kau pātele. ʻIo. Mo e kau ʻepisekopō ʻi he ʻu malaʻe ako, ē. Ka ko e ngaahi ako, ē, fakafaifekau ʻilo ko ē ʻi māmani, ʻoku nau, ko e ako eni ʻoku nau fai, ē, ako filosofia, lōsika mo e ngaahi meʻa ko ia tatau pē mo e kau pātele, ē. Kae kehe, naʻe ʻomai e tangata ko eni ʻo question ʻo fekau ke ne tali e ngaahi fehuʻi ki heʻene meʻa ko eni ʻoku fai, ē. Pea fakaʻekeʻeke lahi he kātinale ko eni, ʻa Luther, ʻa Martin Luther, ʻi Loma, ʻi he ʻaho ko ia. Kae kehe, ʻi he 1520, naʻe tuʻutuʻuni ke tafoki ʻa Luther, ē, ʻosi ko hono fakaʻekeʻeke ʻi Loma. Fekau leva ke tafoki mei heʻene ngaahi tui foʻou, he ʻoku taʻefakaʻotua. Taʻefakaʻotua. Neongo naʻe pehē atu ʻa Martin Luther ʻoku taʻefakaʻotua ʻenau meʻa. Tala mai mei he Tuʻi Tapu mo e Vatikano, ʻoku taʻefakaʻotua hoʻo meʻa fai. Pea ʻoku ʻikai totonu ke fanongo ki ai e kakai. He ʻoku ne taki halaʻi nautolu, ē? Pehē mai ʻa Martin Luther ko moutolu, pehē mai ʻa e Vatikano, ko koe ʻoku ne taki halaʻi e kakai. Naʻe ʻoange leva foʻi ʻaho ʻe 60 ke ne tafoki, ē? Ko hono tuʻutuʻuni ia, ʻosi e taʻu ʻe 60, kuo pau ke ke tafoki ʻaupito, fakaʻikaiʻi hoʻo ngaahi tui ko eni ʻoku ke hanga tala ki he kakai. ʻOsi ko ē foʻi ʻaho ʻe 60, naʻe kaniseli kātoa ʻe Luther ʻene ngaahi kalasi, ko ʻene ngaahi kalasi mo e kau ako kotoa. Pea ne kau mo ʻene kau ako hono tutu e tohi tuʻutuʻuni mei Loma. ʻIo, ʻa ia naʻe ʻasi ake ʻanenai, ko ē naʻe ʻasi ʻanenai kau toe hanga ʻo ʻohake Luseane kātaki, ē. Tangata mālie mo ʻene tangata ko eni ko Martin Luther. Ko e foʻi tutu, ko e tutu ʻoku ua, ko e tutu ʻa ko Martin Luther, ko e tutu he siasi ʻene ngaahi tohi. Ko Martin Luther, ē? Tutu he siasi ʻene ngaahi tohi. Mo e tutu, tutu pē, naʻe lahi e tutu ia ʻa Martin Luther ʻe Siua, ē? Lahi ʻaupito ʻene hanga ʻo tutu e ngaahi meʻa ʻa e siasi. Ka ko e fuʻu tohi ko ē naʻe pehē ko ē naʻe, Martin Luther. Naʻe fuʻu ʻilonga ʻaupito, ko e fuʻu tohi ko ē naʻe ʻomai ko ē mei he Tuʻi Tapu, mei Loma. Ke ʻosi e taʻu ʻe 60 pea liliu. ʻOmai ʻe ia ki he loto kolo ʻo tutu. Ko e tui ko e fuʻu tohi ko ē. Ko e fuʻu tohi ko ena. Ko e, haʻu ē mo ʻene kau ako, ē? Ko ʻene kau ako ena. Haʻu ē mo ʻene kau ako ki he fuʻu loto kolo ʻo tutu e fuʻu tohi. Sio ange ā moutolu ki he meʻa ko ia. Meʻa ko eni naʻe tonu ke ʻomai pē tangata ko eni. Naʻe tonu ke tāmateʻi, ē? Naʻe tonu ke ʻi he kakai foki ke tāmateʻi ko ē. ʻIkai ke lava ia tāmateʻi ʻa Luther. Ko e naʻe fuʻu mafai lahi pē hangē Luseane ko e talanoa, fakaeʻota ʻi he ngaahi vaʻavaʻa ʻo e kau mōnike, mo e ngaahi kupu ʻo e siasi, pea toe palōfesa ako foki mo ʻene kau students, ʻIo, ē? Ka ko e hangē ko e talanoa kimuʻa, naʻe poto ʻaupito Martin Luther ia hono fakasiosio ʻa e ngaahi fanga kiʻi feituʻu ke hū ai, ē? Hū fakapolitikale ia ʻia Frederick. Mahuʻinga ʻaupito Frederick ia, pea kuo ʻosi ʻiloʻi ʻe Martin Luther ia, ʻikai ke lava tāmateʻi ia, he kuo ʻosi kau ia mo Frederick. Moʻoni, moʻoni. Pea ʻikai ke hanga he Tuʻi Tapu ia tāmateʻi, he kuo ʻosi kau mo Frederick. Ka ne hanga ʻo foʻi point mālie. Maluʻi ʻaupito. Maluʻi ʻaupito ʻe Frederick ia ʻa Martin Luther. Ko e meʻa naʻe hao ai. Foʻi hū fakapolitikale ʻa Martin Luther, fiemaʻu ko e siana tamaiki ia. Ko e ʻuhinga tefito, ʻIo. ʻIo. Pea ko e fuʻu tohi tuʻutuʻuni ko eni mei Loma, ko ʻene ui, toe ʻomai e fuʻu tohi, ko e Bull of Excommunication. Ko e fuʻu tohi ko eni ko e tohi hā, ko e tohi tuli ē. Excommunicato. Excommunicato. Bull of Excommunication. Yeah. ʻA ia ko e fuʻu tohi eni, mahuʻinga eni, ko e tohi eni hono tuli ko ē ʻa Martin Luther. Pehē mai meʻa, kuo feʻunga hoʻo pauʻu. ʻIo. Tuli ʻaupito koe eni mei he siasi. Ko e pē hono ngataʻanga, ē? ʻIo. That's it. Heʻikai te ke toe pātele, heʻikai te ke toe kau he siasi, heʻikai te ke toe faiako, heʻikai te ke toe haʻu ʻo lotu, tuli ʻaupito eni, ē? Pea haʻu, ko e meʻa leva ʻa Martin Luther, haʻu ia ʻo tukituki e tohi ko eni ʻi he ngaahi matapā ʻo kō, ē? Ko ʻene meʻa pē ʻana naʻe fai, ko e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe ia ke ʻau, ē? ʻOku ʻikai ke ne fiemaʻu ʻe ia ke fakapulipuli ha meʻa ʻe taha, ē? Fiemaʻu ʻe ia ke ʻilo kātoa e kakai, so ko e meʻa naʻa nau fai. Pea ko e meʻa ena naʻe maʻu ai poupou ʻa e kakai, ko ʻene ʻave maʻu pē. Mahalo, ʻe Luseane, hangē ko ʻeta talanoa naʻe foʻou ʻaupito e fakakaukau ke ʻai ke ʻave meʻa kotoa ke ʻilo mo ai ha lau ʻa e kakai, ē? ʻIo, ʻio. He ko ʻetau sio ki he talanoa mahuʻinga ʻaupito siana ko eni, ko e kiʻi toʻo siʻisiʻi mai pē eni e talanoa siana mahuʻinga ko eni. ʻIo, ʻio. Siana ko eni naʻa ne hanga ʻo fakatūʻuluʻi ʻa e lele fakalele ko e lotu faka-Kalisitiane. ʻIo. ʻI he taimi ko ia, ē? ʻIo. Kehe pē lotu faka-Musulemu ia, ʻa ia ko ʻene haʻu mei ai e kau ʻOtomeni, ē? Ka ko e Christianity, ē, hanga ʻe ia ʻo fokotuʻu e meʻa foʻou, ē? Haʻu mei ai e lotu faka-Protestant, pe ko e Palotesitāni. Ka ko e meʻa ko eni, ʻio, ka ko e naʻe toutou fai e ngaahi hopo, ē? ʻIo. Fai e ngaahi tukuakiʻi ʻo Luther mei he Vatikano mo e kau taki e Siasi Katolika Loma. Ka naʻe hū mai maʻu pē. Hū mai maʻu pē ʻa Frederick mo e kau māʻolunga. ʻO, ko e moʻoni ʻaupito e talanoa. ʻIo. Pea ko e meʻa ʻe Luseane, ko e fuofua tangata eni, he ko e tamai ʻa e saupulu, pe ko e liukavaʻi ʻo e siasi. Ko ia naʻa ne tala mai, ʻoku ʻi ai pē meʻa ko e free will. ʻIo. ʻOku ʻi ai pē meʻa ia ko e ʻalu hangatonu pē ʻa e tangata ʻi hono loto ki he ʻOtua, ʻo ʻikai toe fou ia ke fakangofua mo fakamolemoleʻi mai ʻe ha taha. ʻIo. Ē? Pea ko e free will doctrine ia naʻe ʻalu ʻo mālohi ia ai. ʻAupito. ʻI heʻene hanga tekeʻi mei Siamane mei ʻIulope. ʻO hokohoko mai ai ʻa e ʻū saupulu ia ʻo e lotu, ʻa e Reformation, ē? ʻIo, ko ʻene kamataʻi, pea ʻalu ki Pilitānia. ʻAlu ki Pilitānia. Kae fakafoki atu, Luseane. ʻIo, ko e talanoa, hū ē ko ē ki Pilitānia, Siua. Ko e toe fuʻu talanoa lahi ia mo fakailifia e meʻa naʻe hoko ai, ē? ʻE hū ko ē Reformation. He naʻe fai ngaahi meʻa ia ko e tō ʻa e tuʻi, tuʻu ʻa e tuʻi, liliu, ē? Liliu ʻa e lotu. Feliuliuaki e lotu ia ʻi Pilitānia, ko e ʻuhinga ki he Reformation. Tāmateʻi e kakai tokolahi. Kakai māʻolunga, kakai ako, you know, lahi, naʻe tāmateʻi ia ʻi Pilitānia ʻi he taimi ko eni Reformation. ʻA ia te tau toki hoko atu ki ai ha taimi. Ka ko e foʻi talanoa ko eni ʻo Martin Luther, ʻoku tau kamata ʻaki ʻaho ni. Talanoa mālie ki he tangata mahuʻinga ʻaupito ko eni. Pea neongo naʻa ne fai e fuʻu fakafepaki ki he Siasi Katolika Loma, ka naʻe hoko ai ʻene ngaahi tui ʻo fokotuʻu e ngaahi meʻa kehe lahi ʻi māmani ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakahū ai e ngaahi kakai ko eni ki he polokalama ko eni ko e ʻAlaha Kakala. He ʻoku neongo kuo nau ʻosi pekia ʻa e kakai tokolahi ko eni, ka ko ʻenau ngāue ʻoku kei ʻalaha mai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku tau kei ako pē ai, pea tau mālieʻia ai, pea tau ifoʻia hono siofi ʻenau ngāue mo fanongo kia nautolu. Ka ko e polokalama ko eni ko e ʻAlaha Kakala. Kae kehe, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni, ki heʻetau talanoa ko eni mo e tangata ko eni ko Martin Luther. Mālō ʻaupito, ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, mālō. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou tui houʻeiki mo ʻetau kāinga, ko ʻetau aʻu mai ia ki he konga fakaʻosi ʻo ʻetau polokalama, pea fakafiefia, fakamālō kia Luseane ʻi he teuteu ngaahi fakakaukau matala mo loloto mo mahino, ke fai ki ai ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, Mālō e tānaki fakakaukau mai, pea mou hanga ʻo share mo tufaki atu ʻetau polokalama. Ko e fehuʻi heni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi tānaki mai, ka ʻoku ʻi ai fehuʻi ka toki feinga ke tali atu ha. Ko e fehuʻi mai ia ki he movete ʻa e lotu ʻi Tonga. ʻE ʻi ai pē ʻema polokalama te ma toki ʻalu ki ai heʻema ʻalu atu ki Tonga, ka ʻoku ou fakamālō lahi ʻia kimoutolu hono kotoa pē, ʻi hoʻomou meʻa mai, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ka mou meʻa.